Hih Penta a kici pen tua Greek kammal pana hong pai hi-in ah, Penta cih ciangah PENTA pen, tua lian pen nga ahih kei leh 50 a cihna ahi ve. Tua hi-in ah hih nga ahih kei leh 50 a cihte in a khiatna nei. In ah, tua danin i etsuk tak ciangin ah hua tengah nambat nga a kici ah, a diakdiakin ah tua nambat nga i a khiatna pen transformation mah tawh in ah, gentehna bangin ah na a lui khat panin ahih kei leh hih lamah meimite kha na hong pak nop tuam ding. Tua na panga pen kidok khia pahpah zel. In ah i camera zong mit thei lai maw. In ah a bul na na kidok khia pahpah in ah tua pen a diakin ah, kupiang mah tawh in ah a hoih zaw ah, ahih kei leh a khauh zaw ah maw. Tua pen i nuntakna mah tawh kilamthakna i ci diam in ah tua. Tua khit takteh a diakin a gentehna bangin ah, transform mah tawh in ah, nuntakna lui panin ah, ahih kei leh a hoih lo a lui panin ah paina, kalsuan khiatna mah tawh, gentehna bangin ah pianthak lohna panin ah pianthakna ahi phial zongin ah tua bangin ah, a pai ahi ve maw. In ah tua dan ah a pai hi-in ah, tua khit takteh hih tengah, a hoih lo panin ah a hoih ah mah tawh in ah, ahih kei leh a lui panin a thak ah kalsuanna cih bang tua pen a thakin ah gen nuam hang in ah. Tua leh nambat nihna, hih nambat nga in ah, Lai Siangtho sungah a khiatna pen bang hiam cih leh suahtakna hi ngiat, suakta, freedom maw, suakta ngiat. In ah cih bangin ah tua khit takteh, na khat peuhpeuh hong lakkhol, lam hong lakkhol ahi zongin ah tua khit tak na khat peuhpeuh khek ci ahi zongin ah tua bangin ah nambat nga maw. A diakdiakin ah tua pen gen nuam ahi ve. In ah hih nambat nga kici sung panin ah ka gen nop kiukiau pen hih tengah nga nih vei hong kithuahna om ding ahi ve. Tua kamciam a kici, dena i sim masak mah tawh, Johan a lian 14, a neu 16 pan 17 pen Jesu in a nungzuite kiangah a kamciam ahi ve. Kei ka pai hangin lau kei un, ken Pa kiangah thu hong ngetsak ding, ken ngen dingin ah, Pa in ah tua pen note tungah Kha Siangtho hong huh ding ngiatin hong pia ding. Tua Kha Siangtho in hong nusia lo ding. Tua Kha Siangtho pen note sungah om den ding, a tawntungin ah hong ompih den ding Kha Siangtho Pa kiangah ken hong ngetsak ning ci-in kamciam mah tawh promise a pia ahi ve. Tua in ah tua kamciam a piak pen Jesu a sih ma ni nih ahi ve. Nambat nih hi ta maw, na ciamteh leu cin nambat nih. Tua khit takteh Jesu pen ni bangzah ni-a a sih khitteh tho hiam cih leh ni thum ni-a tho. Gawm le nga ahi ve, tua pen Penta ahi ve, nga. Tua leh thu khat a gen leuleu ni, tu-in ah nga a kici khat ngah khin ta. In ah tua a sihna pen ni nih ni-a, a sih ma ni nih ni-a a gen pen Johan a lian 14:16 pan 17, Kha Siangtho hong pia ning ci kamciam a na gen ni nih ni a sih ma, a thawhkik ni in ah bang Lai Siangtho a thawhkik ni ni thum pen bang mun a kimu thei hiam cih leh hih tengah hong suak ken ci-in ah Korin masa a lian 15, Korin masa a lian 15 a neu 4-na en leng tua tengah ni thum ciangin ah mah tawh a sih zawh, a kivui khit zawh ni thum ciangin ah Jesu pen bangci thokik takpi ahi ve Lai Siangtho in ah. Tua leh guai, nambat 50 kai khin hi, tun nambat nga kai khin. Nambat 50. Nambat 50 pen koi pan a hong pai hiam cih ciangin ah, hih nambat 50 pen Jesu a thawhkik khit zawh le vantung a kah kikal leitungah ni 40 om ahi ve. Nambat 40 maw? Ni 40 om. Ni 40 sungin ah na lamdang tuamtuam lak, kilak, tuate khuavak tangsak a tuamtuam mah tawh na lamdang tampi tak tua sungin zong bawl. Tua pen ni 40 hi-in ah, tua khit takteh nungzuite thu umte in ah, hih Johan sungah Topa Jesu in ah Kha Siangtho kong pia ding a cih pen, Kha Siangtho kibuak ding pen nungzuite ni bangzah na ngak hiam cih leh ni 10 na ngak ahi ve. Tua ciangah 40 le 10 gawm leng bangci 50 hong hi-in, tua 50 pen a khiatna nei, tua 50 a diakdiak a khiatna tua limtak a hong gen nuam. In ah tua ni 10 sung a ngakna uh pen a diakin ah Sawltak a lian 1 a neu 14, Sawltak a lian 2 a neu 1, tua sungah a na ngakna vuah. Tua hih mun nih ah bang kimu hiam cih leh a diakdiakin ah Kha Siangtho a kibuak theih nading, ahih kei leh Kha Siangtho in mun a lak theih nadingin, tuzing ka sim ciangin ah, ka lungngaih ciangin ah thu nih na na om in, tua zong a thakin ah hong hawmsawn nuam ing. Nambat khatna ah Sawltak a lian 1 a neu 14-na ah bang ci hiam cih leh nungzui mite, tua thu um mi khempeuh pen lungsim kikhatin ci ei ve maw? Hanciamin thu ngen uh hi. Ei lai-ah hanciam om lo. Kawl lai-ah na na en le uh cin, ကြိုးစား၍ ဆုတောင်း ci ei ve. Hanciam a thu ngen ngiat uh. Utin uh, thunget cih pen hanciam kul hi. Thunget pen hanciam kei na kingen zo ziau ve na ci a, thunget baih lo ahih manin thu ngen tawntung un a ci ei ve. pau ahi zia vang a hak mahmah ahi cianga, tua ciang hanciam. Tua cianga hih tengah i etteh dingin ah hanciamna thunget khawng zong kisam hi. I hanciam kei le bel i sih dong thu khawng a kingen zo ding hi tuak lo ahi ve. Tua ciang hanciam in a bangci, lungsim kikhatin ci. Lungsim kikhatin hanciamna pen nambat khatna Kha Siangtho kibuakna. Tua le nambat nihna ah, Sawltak a lian 2 a neu 1 dena i cihna ah, mun khatah bangci omkhawmin tua Kha Siangtho ngak khawm uh. Mun khatah kikholhkhawmin Kha Siangtho ngak uh. Tua i et takte bangci, kikholhkhopna, kithutuahna, omkhopna. Aw, a ut teng na kikhawm et la kei ka utna pai ning. A ut teng na sem et la kei ka ut le pai ning. Kei cih bang hi lo. Omkhop liliaina, kithutuahna, biakpiak khopna. Tua hanga pawlpi zong kisam ahi. Pawlkhat tulai thu um kha sungah a bual vanglak a kisa pawlkhat tenah biak pawlpi khawng zong thupi sa nawn lo. Zauvak dingin a uta om dingin a ka om omna om mun khempeuh ah Pasian om hi a ci ziau a upna a paikhial tam mahmah ahi ve. Na lungsim khawngah na lungkiat takte biakinn zong paipai kul kei a cih khawng hong om le tua pen a hoih hi vet lo. In a thu ngen leng Pasian om lele na cih le tua pen a hi thei ngiat lo. Kha Siangtho in tua bang munte i kipianthaksak hang luah thei lo. Na lamdang sem lo. Tua ciang omkhopna, kikholhkhopna cih pen Kha Siangtho in nasep nang a kipan nang hi. Halleluiah. Tua pen Pasian in deih ahi ve. Omkhawm ngiat. Pawlpi khat khawng a lut. Khatvei in ah tua hi a Pa Thawng, i Pa Lian Thawng Liante in a va paisuk in ah, Piang mate, a sungpa hi a Nu Nuampi i sanggampa Piang in ah sia thu ngetsak o cin ka va pai le, pasal nih na om, tangval nih na om. Vik thei simsim khawng uh hi le kilawm maw a dan khat in ah, tua le khat pa nong hopih in ah, ka lai sai lawm, nang koi pan hong pai na hia, hong kimeiset dih ve ci, hong noset chengchang. A dente Piang in thei ahih ciangah, siapa thu nong ngetsak ding, nong pai ding lunggulh ing e hong cihte, sia dan khat hi ve ci na, a om dan kikhel in ah, hong tei seisai so zen. Ka lai, dena ka cih teng bel Sia Mung Bawi, bel Sia Mung Bawi le sakhi thei lo hong ken cia ka ciam nuihna hi hong ci seisai. Piang in ah, Piang in ah, lawmpa bel siapa tel siam uh, amah a ciakciak hi in ah, ko zong tua dan a om hi in ci in ah, amah bel Pasian thu bang gen nop tuak ahi ve maw, kikum le. Zukhamten gupkhiatna thu gen le pai mahmah ci sai ve, gen ziahziah cih dan a e. In ah, tua ciangah tuate kiangah zong no pawlpi na ki-ap uh hiam, khat peuhpeuh, RC na hih le zong RC pai un. Seven Day na hih le zong khat peuhpeuh na mel thei uh pai un. Ming i cih pen nopna dahna zong kituak thei, tua hi takteh. Ka cih leh, a nih va pawlpi koimah lutna nei lo hi zen ai, om lo. Hian a inntek pa uh zong a na muh bek tawh, uah, va ki-ap ding. Tua nuntakna kigen thei lo mah tawh. I sih khit ciangah, sih khit ciangin a kivui ding veve khawng i ci hanga, i sih ciang khawng mah a, vang nei takah mah teh hong ki-um litlit khawng zong vang om veve ve. Pawlpi khawng a mah tawh, a hanciam in piakkhiatna hat hi in cih khawng a, i kivui khawng om in, piakhia mei ngei mel kei in a, a vui ding om lo ahih ciangah vui loh phamawh ding hi cih teta khawng, sih khit ciangah namtui lo ahi ve. Maw i sih ciang nangawn ah tua pen vantung gam tun nang sawm a khat, tua hang a khiat ding bel hi kei in ah. I sih khit ciangah ka laisai piakkhiatna khawng sawm a khat khawng gengen a kul lote hi a kici khat leh, si in i pawlpi a min khat om kian kuante pawlkhat in ah kan kuat lai ding mah ta, pawlkhat a thusiamte hi huam lo ci dingin pawlpite nangawn i sih khitte a kitawng ding a bawl lo ding. Tua khawng thupi mahmah ahi ve i nuntak sungah mah tawh. Tua hi in ah hih tengah a diakin ah tua pen a thakin ah ni 40 le ni 10 a kigawmna, ni 40 pen Jesu leitungah a thawhkik le van a kah kikal ni 40 om. Tua khit takte ni 10 pen nungzuite in ah kilungtuakin a hanciamin thu ngen in ah, tuate a ngakkhopna uh ni 10. Tua pen a gawmpi ni 50 hi in ah, tua ni 50 in ah a diakdiakin ah bangteng hong gen nuam hiam cih pen tuni in a thakin ah gensuk ni maw guai. Tua le guai. Penta in ah, a diakin ah, hih nam, a Greek lai in ah, amau bang ci hiam cih leh i etsuk ciangin, amau a Greek ahih kei leh Hebrew kei bang bang a sim ngei hi khol kei ngin ahi zong, sim loh theih loh amah lai en leng tua na na om ahih ciangin, a Greek siam bualbual a gen cih zong hi lo maw. In ah, tua ahih ciangin, ahi zong a lai en leng tua na na om ahih ciang gen loh phamawh maw. In ah, tua ahih ciangin, lawmte pawlkhat bel a kicuak kei a, tua a ci kei om in ei bel tua hi lo maw. Photphot ah. Tua ahih ciangin, hih tengah, a Greek in ah, Pentecoste cihna, Pentecoste cihna. Tua in a khiatna bang hiam cih leh, bang a leh na khat peuhpeuh, reflection cihna, gentehna in ah, hong kilang kik mah tawh, hong kilang kik. Tua khit takte bang gen nuam hiam cih leh, kigingkhol. Tua khit takte bang hi lai hiam cih leh, hong kibua maw Kha Siangtho. Kuate kigingkhol, nungzuite, thu um mite kigingkhol. Bang hong kilang kik, Jesu hong kilang kik ahihna. Tua khit takte Kha Siangtho hong kibua. Tua khit takte kipan, bang kipan hiam cih leh Kha Siangtho a buak khit takteh a kipan khat om ahi ve. Tua in bang hiam cih leh i theih dingin ah pawlpi kipan ahi ve. Tua ciangah Kha Siangtho bulphuh lo pawlpi pen pawlpi tunglam tawh kizom nai lo ahi ve. Hih Pentecost ni khit ciangah Kha Siangtho in ah mite nuntakna mun hong lak takteh pawlpi a kici pen kimu pan. In ah, church a kici pen tua ciangah kimu in. Tua khit takteh Jesu in Mate sungah a lian 16:18 ah bang ci, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding ci in ah. Tua suang a kici pen amah le amah na kigengen na na hi. In ah a diakin ah tua khit takteh bang ci hiam cih leh pawikham, pawikhamna zong ahi ve hih. Tua ahih manin ah hih nambat 50 a kici pen thupi mahmah. Tua leh amau hih Lai Siangtho thuciam lui sungah amau bang danin na na zang hiam cih leh Pentecost pen. Tua in a khiatna Pentecost a cih ciangin ah Penta a cih ciangin ah nambat 50 a diakin ah na na la uh in ah thuciam lui sungah nambat 50 pen tam cih tak tam. Tam cih takah na na tam in ah tua tengah bang om hiam cih leh. Tua in a khiatna nambat 50 amau bang danin na na zang hiam cih leh amau hih Paisan pawi. Maw taw, Paisan pawi pen amau tua phawkna ah amau na na zang zel ahi ve. Tua khit takteh bangin na na ciamteh ve cih leh pawlpi kipatna. Maw taw, pawlpi kipatkhiatna cih pen tua in ah na na ciamteh uh in ah tuate Kha Siangtho kibuakna. A diakin ah hih teng Pentecost a kici pen nambat 50 hi in ah tua pen limtakin ah na na zang uh. Tua khit takteh Jubilee kici in ah i za zel hiam, Jubilee za ngel ding maw taw. Lengtong Pau Nuai in bel ciamnuihna in ah, tua Zangkong ah hun zat khat Billy a thu va gen a ci in ah, Billy ci ve na maw na. Tua leh hih tengah bang gen nuam hiam cih leh kum 50 ta in amau maw. Kum 50 ta in ah bang ci a leh na khat peuhpeuh khahkhia. Tua khit takteh mawh neite pen kum 50 ta in ah tua Jubilee ah, kum 50 ta thuciam lui sungah amau tua tengah mawhna maisak uh. Mawh kimaisak ngiat uh ahi ve. Tua ciangah hih Kha Siangtho a kibuak takteh a thakin ah tuni in ah i lette ta i khah zawh loh pawl patkhe pen a release zo, mate a khahkhia zo. Mate i khut sungah mawh maisak lohna khong pen hum cih tak kiom thei ahi ve. Khahkhia cih ciangah khahkhia. Mawh maisak loh vanglak khong maw, hum vanglak leng i awm sung kuamah theih lua bing kei in ah i sigui khong pen a pai man lo pian ahi ve maw. Khahkhia cih ciangah mawh maisakna. Mate khahkhia. Tuni pen a diakdiakin ah Kha Siangtho nipi ahih mah bangin ah i lungsim sungah a na i sak, ahih kei leh i tel loh, ahih kei leh a gikte ta pawlkhat pen a khahkhia thei dingin Topa in hong hehpih ta hen. Halleluiah. Kum 50 simah amau tua bangah na khahkhia tua pen Pasian biakna tawh a na lui zelna uh ahi ve. Tua khit takteh mawh maisak ngiat uh. Tua khit takteh a thupi mahmah. Restoration kici in ah gentehna bangin ah a siasa khat, a om losa khat pen mate koih kik, guang kik, mate ngah kik. A diakdiakin a neih le lam ngah kik kum. Gentehna a sum a bai a om uh leh kipia kik, mate ngah kiksak uh ahi ve, tua hun khat om tuak ahi ve. Tua ciangah Satan in ah hong guksakna tampite pen tuni in ah i ngah kik ni. Damna khong zong i ngah kik ni. Halleluiah. Lungnopna zong i ngah kik ni ding ahi ve. Suahtakna zong i ngah kik ding. Halleluiah. Nidangin nang pen lam kei nuamsa, lam zo nawn lo, khut zong beng zo nawn lo. Tuni pen Kha Siangtho kibuak ni ahih mah bangin tuate pen i ngah kik ni ding hi ngiat hi. Halleluiah. Khut bengna tawh kipsak dih ni. Amen. Hong ziahziah lai ding. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tunin i neihsa, i lamsa, i sum i pai hong kiguksak i tan khempeuh pen a thakin ah tuni i ngah kik ni, Kha Siangtho kibuak ni. Kha Siangtho hong kibuak man ah a kingah kik thei. Halleluiah. In a tha ka ngah mahmah pen Paunak a lian 6 a neu 30, 31 sim leng ah, gutapa kiman le kimu leh tua gutapa kiman dingin ah aman hong guksak, hong laksakte a zah sagih in kilohsak kik ding hi cin, kei bang tua pen damlohna ahi zong a tuamtuam thupha tan ka kisakte ken tua pen bulphuh in thu ngen zel ka hi ve. In ah a zah sagih a kila kik, a dip kik loh phamawh hi cin ah. Tuni in ah i tan thu le late, kha thu taksa thu ah i tan thu le late pen Kha Siangtho i a kibuakna, ahih kei leh Kha Siangtho na sungah a thakin na ngah ni. Kha Siangtho nasepna a kilatkhiatna ahi dingin ah a thakin ah tuni in ah hong tung ziahziah, hong pai kik ziahziah ding ahi ve. Amen. I tate a thumang lote zong thumanna hong pai kik ngiat ding ahi ve. Halleluiah. I tate hong sel gagate khong zong hong sel ngam nawn lo in ah nu le pa nang cih bang hi cihna pen a thak a hong tung ziahziah ta ding ahi ve. Halleluiah. Amen. In ah i vekpi in ah na na ngai zihziah uh la maw taw. Tate, phone khat le nih khong a en kiaukiau i om le ken bang gal mawh kei, na na en kiau la thu na na ngai le uh cin. Tuni a pen manpha ding hi a guai. Tua le, a nuai a paisuk leuleu ni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh amau hih pen bang dan in ah hong om suk zel hiam cih leh amau tua tabernacle a kici le temple a kici om ahi ve, thuciam lui sungah. Tabernacle cih ciangah tedaw, mate, deubuk i ci mai diam in a puanzapite a khun ziauziaute pha deuh uh, a kisuan ziauziau thei. Amau kha bangzah, ahih kei leh kum bangzah ciangah tua Mosi le Israel mite pen amau kisuansuan ahi ve, tua pen tedaw kici in tabernacle a kici pen tua ahi ve. Pasian a diakdiakin a Pasian omna, Pasian vangliatna a kilahna maw taw. Tua le biakinn a diakdiakin hih gelna gente in ah tua bang khong a lam uh takte amau pi 50 cih khat pen thupi sak mahmah uh e. Na khat peuhpeuh pen 50 tawh na na teh zel uh ahi ve. Tampi tak na na om in ah tua bangah a na zat det kei khat uh ahi ve. Tua ciangin ah hih tengah a diakin ah, hih mun sanah na khat peuhpeuh pen tua nambat 50 ahi ve i gen nop. Tua nambat 50 pen amau limtakin ah a na zat dan. Ahi na khat peuhpeuh a tehna nangawn ah pen a na zat mahmah khat uh ahi ve, thupha khat a maw taw. Na khat peuhpeuh Pasian deihna a tihci a theih nading un ah tua bangin a na zat khat uh. Tua khit takte bang ci hiam cih leh hih nambat 50 a cihna sungah bang ci a leh ngakna om ahi ve. Tua khit takte kiginkholhna om ahi ve. Bang danin na na om hiam cih leh hih tengah, tua a na ngak ciang un ah Pasian kamciam ahi Kha Siangtho ngak uh ahi ve nambat khatna ah. Nungzui mite in maw. Tua khit takte tua bangin ah na na ngak in ah tua khit takte a lungsim sung tek vuah amau tua Kha Siangtho ngak deih luai ciang amau pen kigingkhol ngiate. Kha Siangtho mite in a na ngah nadingin ah Thuciam Thak sungah, Sawltak sungah bang ci a leh mite na tua Kha Siangtho a na ngah theih nadingun a kimawk biak hi lo, a kimawk buah, a mawk sukkhak hi lo Kha Siangtho in ah. Amau tua pen na kiging ngiat ci a lungsim tawngah lunggulh ngiat na kiging ngiat uh. Kiging sitset khol. Ei bel kiging mel lo a maw taw, thakhat a lawmte gei a khong tuk le ei zong lawh lel in cia cih dan khat a om lo ding. Lunggulh ngiat ding kiging ding e. Pasian pen a tihci ah tua khit takte ahi sitset nuam Pasian ahi mah bangin ah amah pen kiginkholh cih khawng, tua khit takte hih sitset cih khawng pen aman thupi sa mahmah hi. Kha Siangtho zong pen ni 10 sung a na kigin uh takteh, thu a na kinget uh teh, a na lunggulh uh takteh, a masa in ah kuate tungah, leitungah mi nak tam di ven. Leitungah mi a tam mahmahte sung panin mi 120 ahi nungzui le thu um mi a kigawm mate, tuate sungah a masa penpen Kha Siangtho na kibup pah ahi ve. A kigingkholte nuntakna mah bel Pasian in luah baih zaw deuh ahi ve. Tua pen i theih ding. Kikhawm ding khawng mate, kikhop kuan khawng a, ahih leh kikhawm nawn dah ni khawng hi lo ding in ah, a diakin ah mai nipi bang pen pate ni hong hi ven maw. Nute bangin pen pate nong huh theihna khat uh om ahi ve. Mai nipi lim nong hehsak lo ding maw. Tua pen no bang hong kiging khasak thei. Ka puan khawng uh na hihsak ding mah tawh. Na pau zong dialdual khawng na ci lo ding. Ai ke no kikhawm, na kiging nai lo in ni khawng angte no na muk sanza khawng uh kikhop kuan hong hih leu cin, deldal hong ci pah dingin tua pen ko ka lung hong nuam nawn lo ding. No pen na hih pah sitset ding mah tawh ka lai sai. Tua le ka lai mai nuam taka pate ni pen mang ding. Tua pen Kha Siangtho bek tham lo in ah leitungah zong kiginkholhna cih pen thupi e. Ei lamah kigin ni pen Saturday pen bang ci le guai kiginkholh, kigin ni i cih pen tua thupi sa kai ve. US gamah tua kigin ni cih pen kizang nuam nawn lo, tua pen vaisah mahmah ve. Kigin ni hi ei. Banga kiging ding, an ne dinga kiging di ciang lo mah tawh. Kikhawm dinga kigin a kici ngiat ai ve. I pu i pate pau maw. A dangten zong nei lo, Kawl in zong nei lo, Mang in zong nei lo hi ei. I pau a hoih ka sak mahmah tua ai ve. Kigin ni cih in ah banga kiging ding, Pasian tawh kizom ding, Pasian kiang tung ding, biakinn tung ding kiging. I puan khawng bang kisawp mate khua lamah. Vaikuante zong kiciah baih mah tawh. In a cih bangah a kiom in kiging hi ve. Pasian a dingin a kiging tangtang ahi dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a kipan ka kiging ngiat ta ding hi ci dih ni, thum vei, khat, nih, thum. Tuni a kipan ka kiging ngiat ta ding hi, khat vei lai. Tuni a kipan ka kiging ngiat ta ding hi, khat vei lai. Tuni a kipan ka kiging ngiat ta ding hi. Halleluiah. Tua ciangah i sepna khat peuhpeuh biakinn sung khawng kiginkholh cih pen tua pen nuam mahmah ai ve mah tawh. In ah la hun kei ta, om kei ta, tua kigingkhol kei le hi nemnum in ah tua khempeuh in i lungsim hong sunawng kai ta e. Mah tawh, tua ahih ciangah kei bang khat veivei, ka heh pen a mawk heh hi lo, kiging lo lo mahmah hon khat ka muh ciangah ka hehna suak hi pong mawk hi ve. Media va paina kiging kei le ka heh suak pong mawk. Kiging ding mah tawh kei deih dan ve, kiging ding. Hih khawngah a music kipan dih ta in toktok lai cih khawng. Hua khawngah suah hun dih ta ci suak lo, a mi mahmah na om lo cih khawng. Heh kei, tua khempeuh kei le kei. A no siansuah zong kul kei, kei le kei a kisiansuah den kei hi ngei. Van gik kei ka ya mah tawh om, hua teng tung le na om lo, a hua teng la lunghimawh hi la lunghimawh. Lunghimawh kei le la kisem lo dih maw kai ciam mah tawh. Ina, kizaw ka sak kei, sia talent a nei vet lote bel khat veivei hampha uh sa ka ve, tu mih meih le lun mahmah, tu hi thial le. Tu cihtak tu inah talent Pasian in tampi khai ci den ciangin zong gift sungah tawm khat a gen ninah. Tua dante pawl a kihel kha ka hih ciangah maw taw, na khat peuhpeuh tua Pasian talent hong piak pen tua i muh danin na om kei, kilunghimawh hi na ci uh hia tua dan khawng inah. Kizep utte khawng zong maw taw, a kizem lo khat mu le na heh pongmawk uh hi ve cih bang inah. Tua khat kei bang tua pen kiginkholhna thupi mahmah. Ngakna, kiginkholhna cih pen, hih pen nambat 50 sungah amau a na zat mahmah hi ve, ngak ngiat ding, kiginkhol ding, Kha Siangtho i ngah theih nadingin. Tua khit takteh hih nambat 50 a khiatna a hoih mahmah khat ken mu leuleu. Nambat 50 inah bang lak hiam cih cianginah a diakinah freedom, mate suahtakna, koi pana suahtakna, Israel mite sal panin a suahtak cianginah tua pen hih nambat 50 kizang mahmah ahi ve. Tua ahih maninah tunin pen a diakinah i sal kibang lo hi. Israel mite pen Babylon ah sawtpi sal tang uh ahi ve. Ahi zong tua Babylon ah i tan en bang pawl om hiam kithei lo ahi ve. I kithei, kuamah hong theihpih lo a sal sungah i om khinkhiatna pawlkhat om hi. Tua panin suahtak ni ding ahi ve tuni pen. Halleluiah. Sum le pai panin a suahtakna. Tua khit takteh vai khat peuhpeuh panin a suahtakna. Kha thu ahi zong suahtak ngiatna pen tua nambat 50 sungah omin. Hih tua bang huninah amau a diakinah miten sala a matna ahih kei leh vai khat peuhpeuh a om cianginah tua suahtakna limlahna ahi ve. Tua ciangah hih penta a kici nambat 50 sungah suahtakna kammal om ahi ve. Tua thuphate Jesu min tawh i hawm ziahziah hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. Tua khit takteh redemption maw taw, honkhia, tankhia maw taw guai. Tuninah Pasian inah tunin nang le kei pen hong honkhia, hong tankhia nuam ngiat ahi ve. Hong tankhia nuam ngiat, tuate hong khahkhia nuam maw taw. Nang bang paninah awk a, nang bangah om geigai na hiam, tua paninah hong honkhia, hong tankhia nuam. Tua Kha Siangtho ahi ve. Tua ahih maninah tuninah i tate zaninah a diakin ahi tengah teci pang ziahziah. Tutung pen maitai ka muh kei nih omin maw taw. Inah zanin zong gemin ningah Kimnu tawh, Huai Kim tawh. Amau nidang ka pai ciang vua zong ken thei in bang a leh kuncip ahih kei leh dai ngiungiu mite zong tua dana kihokhol lo inah. Tutung pen amau gel hua kem khawng pai cianga suakta inah a om kei a, Huai Kim bangin hong muh cianga siapa ciang nuihsanin ei pau tawh hopih leng, hong dawng kei hong dawn thei zah inah. Zan bang pen teci a pan. Tua khit takteh a lawmte inah ama teci pan zong hi lo, a lawmte inah bangci teci pansak ahi ve zan bang. Kha Siangtho in na lawng ahih ciang Huai Kim bang tua kemah. Tua leh na kap kei. Tua leh a lawmte kiang a man thakhat a tua pen mi a thu ngetsak cil ding hi dihdih ahih cianga a lungsim sungah a nu a kimah en leh mi kangte hiam kua hiam khat, khangno khat na na bok. Amah hih gamah tua hong gen ding inah. Kha Siangtho pen thupi a sak dan uh a diakdiak inah. Kha Siangtho in mun khatah na sem a kap ahih kei leh a awng a bangci khatah om nak leh worship kibawl ziahziah pen. A makai ahi zong khat le nih hong paipah unah a mun ei pawl hi leng, kei kiangah zong hong lawh theih le nin cia ei pawl pen tua danah om ngeingai te hi ve. Amau tua hi lo huate a kap bang a om leh a nung pek panah a zakul zong hong pai ken Kawlte ei muhna bel sia sisa mu ei ci dih ve maw. Ahi a peuhmah lo. Cia Kha Siangtho kibuai takte cia lunggulhna tawh hong lawng ding cih tawh hong pai tangtang un a khut mah zakul a tua kawmah hong ki-um uh ahi ve. Tua pen kum sima ka mu ahi ve. Nitak tutung bang pen nitak tawmna ka mu hi na. Khat numei khat hong awng ziahziah, kap gawp awng ziahziah, praise and worship kibawlna awng mang gawp ahih cianga a tua pen a kima teng inah zuan pah ngeingai na tung a khut uh pen kithuap zihziah tua a kap pen bang kimu lo he lai. Kha Siangtho tua dana, Kha Siangtho hih tengah na sem lian e cih leh zuan uh e. Tua ciangah ei zong pen Kha Siangtho in mun khatah na sem ei. Gentehna mai-ah kiam ni cih khawng pen zuan ngiat ding. Pasian pen maw i delh tangtang, i zuat tangtang a kul hi e guai. I lunggulh nak le kidelh, kizuan. Tua ciangah i gil a kial mahmahte kizum thei lopi maw taw. Inah deihtaka, tutung bang pen i tate ka na dot leh amau khat vei, kei nitak nih vei an va ne ci leng a gilkial zaw deuhte pen amau na tungkhol lianin tua kei tuntakte khat vei tan si kik un. Tuate a val lai om ciangah hua kongta pan hong hong inah an om lai e a cihte utsa. Ei ate bang vial thum a tung man ahi ve, pawlkhat mah vit vah mahmah uh ahi ve. Zum thei lote khawng mah inah gil va hi lai ve. Ei ve kizumsak in i khian khuanin ngah dingah kilawm tampi kingah lo den kei. Kha thu khawngah pen uisan ngiat dih ve. Halleluiah. Kha thu ah ka uisan ngiat ding hi ci dih ni guai. Khat nih thum. Kha thu ah ka uisan ngiat ding, khat nih thum. Kha thu ah ka uisan ngiat ding, khat nih thum. Kha thu ah ka uisan ngiat ding hi, tua uisanna a hoih kipsak ziahziah dih ni. Maw, a hoih lo a uisan hoih kei na kha thu ah uisan ngiat ding. Halleluiah. Awng ziahziah ding. Tua ciangah hih tengah a diakdiakinah tua i suahtak lohna tuamtuam paninah tuni hong honkhia, hong tankhia, hong khahkhia nuam tuninah Kha Siangtho Pasian hi. Tua ahih maninah hih gen kawmkawm in zong pawlkhat pen lungsim tawh pan hong hong ziahziah hi ve. Amen. Tua ahih manin ah guai in a nuai ah en suk leuleu ni in ah, hih tengah tua nambat 50 in ah a diakdiak in ah bang hong gen suk hiam cih leh, tua nambat 50 tawh kisai pen i gen tawpna den ciangin ah hua pawlkhatte lut ni maw. Bang thupi muh mahmah ka hiam cih leh hih nambat 50 pen amau Israel mite in ah hih nambat 50 ah a diakin ah a Lai Siangtho sim nuam bang i om leh Siampi Lai Siangtho a neu 23, 10 pan 11, tua khit takteh Paikhiatna a lian 23, 16 kikal bang i et takteh amau tua banga an paltuh hun khat nei ngeingai uh ahi ve. A siampipa kiang va pai, tua biakinn ah va pai in ah tua pen an pal a gah masa piakkhiat ni a zang uh ahi ve. Tua ciangin hih 50 Kha Siangtho tawh kilawng kha limlim in ah piakkhiatna khong pen lawp pong mawk ahi ve. Lamdang na sa uh hia? Na pianthak mah ah na it velval pawlkhat maw, i pianthak khit ciangah kipia nuam gawp mawk hi. I neih man hi lo, pia nuam ngiat pong mawk hi. Tua pen koi pana hong pai hiam cih leh piakkhiat nopna lungsim nangawn hong guan pen Kha Siangtho ahi ve. Kha Siangtho tunin a thakah i ngah leh, tua Kha Siangtho a thakah hong tawhsuah leh i piakkhiat nopna pen i lungsim hong phul ngiat ding hi. Ina tua pen amau a diakdiakin a gah masa piakkhiat kha a na ciapteh piakkhiat hun khat pen kum khata na na bawl zel uh ahi ve. Tua pen ni 50 halta bangin amau na pia den hi ci ahi ve. Hih Lai Siangtho sungah a vekpi-a amau pen tua pen amau kalsim ahi kei leh tua a tawm pen pen ni 50 sunga tua an pal mah tawh gah masa pen piakhia luikhia pong mawk uh ahi ve. Ei i pian zawh tun kum 30 valval bang hi tan khat vei zong mah tawh an pal khawng kipia lo bang kiom kei kai ding ahi ve. Ki-it pong mawk. Kha Siangtho in hong lawnteh tua khawng hong theisak ahi ve. Tuate khaici tuh piakkhiatna ci limlim pen thupha om e. Kei khat veivei, khat veivei, sanggamte khawng in hong nget ngette, tu kal hong ngen, nung kal hong ngen, hong ngen om toto. Tua ciang khak nawn vet lo ding ci ta leng a mai kha te om se. Kha kei khat veivei ka heh suak dek. Ahi zong ka lungsim ah Pasian hong lawh zel hiam bang hiam cih leh, tua na tuh zel manin mah tawh na tuh kik ding a om om hi cih khat ka lungsim ah kilo ahi. Tua ahih cianga tampi tak hiam kai ve maw, tua ahih kei leh ko bang pen a diaka om ngeingai maw ke maw, Malaysia om tawh khitete Zangkong a ka puno khat le nih khawng zong om. Lamka na na tung zel uh. Delhi phuai hi zel, ka khua phuai hi zel. Mopawi bawl nuam hi zel ahih kei leh tua seng, ua teng ka pai nang lamsam nei keng kha ko ci pong mawk lei basi ka kisi. Tai gawp dekdek. Ahi zongin ah khaici i tuh theih nadingin, tunin tua Kha Siangtho in ah i tuh zawh nadingin a thakin ah khaici ahi tunin ah Kha Siangtho na sungah hong om leh tunin ah hong tuhkhia hong lawnkhiasak ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah piakkhiatna a gen ahi ve hi in ah hong piakhiasak zo ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah a ban a paisuk leuleu ni in ah guai. Tua leh hih tengah tunin ah tampi ka gen nopte sung panin ah pawlkhat pawlkhat hong hih cih suk ning in a tawpna hong khum suk ning. Tua leh Kha Siangtho thu kibawl ding ci-in ah a na kigen masak penpen Joel a kici kamsang pan ah BC kici in ah before Christ, Jesu suah ma kum 835 kim in ah tua Joel in ah a na gen ahi ve. I vekpi in Lai Siangthote simsuk ziahziah ni maw leh. Joel a lian 2 a neu 28, 29 nong suah thei uh dia leh. Lai Siangtho simkhawm ziahziah ni maw? A tampi hong hilh cian kei ning in ah tua Lai Siangtho simkhawmna hong hi ziahziah in ci. Ken den pek a ka a pai ciang maw? Okay. I papi teng kipia i kei nungakte vak phot hin cin maw? Phamawh kei, ngak ni a guai. Ngak in thum lo in mai zel ve maw? Nipi sim ngakna khat Pasian kisinsak den phot in kei pen. Kei bel khat vei thu hong kigen leh, a hanciam lianlian pawl kai ciang maw? Amau zong, a suah zawh masiau ngak zo lel ni a matuh guai. Min zong Kha Siangtho ni 10 10 ngak sam hi ven maw? Ngak lel ni ei. Hih Lai Siangtho sungah bang gen nuam hiam cih leh a diakin a tomin hong gen ni den simkhawm ni maw? Ka Kha Siangtho kong bawh ding. Tua Kha Siangtho pen numei naupang pitek putekte tungah ka bawh ding. Bek tham lo in ah a hoih mahmah thu in bang hiam cih leh Kha Siangtho pen Sal ahi mah tawh na nasem numeite tung nangawn vuah bon ing ci. Tua ciang Kha Siangtho a kibuang nop mahmahna pen mi khempeuh tung a cihna, nasem numeite nangawn tungah ka bon ing ci ngian mawk. Maw taw. Tua ciangah hih Kha Siangtho pen a diakin ah ei teng bang pen nasem silbawl sal zong om sam lo i takteh kinak buang nop lua ci pen i theih ding. Simkhawm ziahziah dia le guai, Lai Siangtho simna vive tuni-in ah zomsuk ziahziah ding ni leh. Khat, nih, thum. Tua khit ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding a, na tanute uh le na tapate un kamsang ding uh a, na putekte un mangman ding uh, na tangvalte un mang mu ding uh. Mang le mang kibang lo hi. Mang cih ciangin ah zan a i mang mah tawh, mang cih ciangin ah vision mah tawh guai. Tua pen i mang hi lo, mang maw. Tua pen a gen nuam in ah hih tengah a lai-ah hong kician mahmah, hih tengah mang, hih tengah mang kicin A double maw. Tua pen i sim ciangin ah a khiatna nei mahmah. A banah tua hun ciangin nasem numei le nasem pasalte tung nangawn ah ka kha ka bua ding hi. Tua ahih manin ah ciangtan a nei lo, a kibua, a kibua thei. Ahih kei leh tua bangin ah mi deidan a nei lo, a kibua nuam Kha Siangtho cih pen tuni-in a thakin ah Joel kamsangpa in ah sawt pek lai-ah a na gen kamciam, genkholhna tua a thakin ah gen nuam hi hang. Johan a lian 14, a neu 16 pan 17. Hih tengah Jesu in hong kamciam. Dena pen kamsangpa in bangci a kamciam hi lo in ah genkhol. Jesu in ah amah paikhia ta ding ahih manin hong kamciam. Tua a kamciamna simkhawm dih ni le guai. Johan a lian 14, a neu 16 panin ah 17, khat, nih, thum. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih ciangin, no man ai kha ngei, na man lang lo liang uh ci. Thei thei lo ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi. Na kholh pah uh, hih tengah tawm khat hong gen nuam ing ei. Hih tengah leitung mite in ah tua Kha Siangtho bangci mu thei lo. Tua khit takteh tua Kha Siangtho pen leitung mite in bangci thei thei lo. Ahi zongin tua Kha Siangtho no sung hong om takteh tua leitung mite muh theih loh pen no mu thei nuteh, no thei thei nuteh ci ahi ve. Tua ciang Kha Siangtho neih le neih loh a kikhaih dan hih tengah limtaka hong na gen. Jesu ci ahi ve, hih pen kei ci lo. Lai Siangtho ah nungzuite khat in a gen maimai lo, Jesu kammal. Tua le next hong gen vua le, hong at vua le guai. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo. Tua ahih manin ah next Lai Siangtho maw, kamciam khit takteh hih tengah bang gen nuam hiam cih leh, tua le denin ah Sawltak a lian 1 a neu 15 i sim pen sim ni in, tua khit takteh tawm khat hong gen ning maw. Khat, nih, thum, i vekpi in ah Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi ci-in thu a pia hi. Tua ciangah hih tengah thupi mahmah. Khat veivei, ei Khristian nuntakna ah, leitung nuntakna saibawlte in thei ding na hi ve ua. Na sai uh tawm khat na kipat cil un. Bang hiam khat khit teh khangto nuam ding na hi ve ua. Na uan ngui uh zong kikhangtosak nuam. I silh i ten zong tua bang e. I tun cil lai-a i puan mah silh ceca den leng tu dong pen min hong kamhangte in hong gen dingin ah, hong gen kei uh zong bel lawmlawm hong ci ding ahi ve. I tun cil a mi silh lui khat nangawn pen zong kinuam mahmah ahi ve. Tu zinga full tia ka et leh tua ka la hong hopih aw, a sanu limlim i te nupate ci pangin ah. Ken Mizote khawng zong sum a nei mahmah ding ka sak leh ei pawl hau zo vial hi ve maw. Bang ci zen hiam cih leh lawmpan teci hong pangin ah, hong pan suksuk takteh mawtaw pen, Honda Accord mate a tawm man lam bek a ngah zo pan uh ahi ve. Tua khit takteh bang hi lai hiam cih leh tua a paina uh mun khat ci ni in ah, a taneute i, a naungekte i silh lui mah tawh, tua second hand pian ahi zong ei gam a second hand te bang pheupau sam kin. Tua teng pen, tua ten ah hong pian ka nuam mahmah ci ahi ve. Tua ciangah tua a teci pan uh pen mai kum teh amau tua level ah om nawn lo ding, zong deih nawn lo ding uh ahi ve. Ei zong tua dan mah in ah kei piangthak ziau ing, piangthak khin ing cih tawh kingah lo. Jesu in Pa le Gumpa in sang khin ing cih tawh kingah lo. Tua tungah level a thatthat, tua tungah level sen khat, sen khat in ah a kah thei ding, a kah zo dingah i kigin kul ahi ve. Kha sungah zong level a banban a om ahi ve. Tui kiphum, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah kong phum hi cih ciang hi lo. Kha Siangtho tuiphumna pen hih tengah limtakah na na gen in ah, bang hiam cih leh hih tengah tuiphumna na zang kei in ah Kha Siangtho tawh kidimna na na gen maw. Na na gen in ah. Tua pen a diakdiakin a thupi mahmah. Tua Kha Siangtho tuiphumna a kici pen Kha Siangtho ngahna, Kha Siangtho i lawnna, sathau nilhthakna maw taw. Tua thakin ah a gengen nuam hi in ah. Tua le guai, Sawltak a lian 2 a neu 4 sim dia leh, Sawltak a lian 2 a neu 4. Hih tengah bang hong gen hiam cih leh, kha phumna a kimuhkhiat theihna, ahih kei leh tui hi lo maw, tua pen Kha Siangtho tawh tuiphumna, a kituiphumna a ngahte bang danin kimu thei hiam cih pen hih Lai Siangtho in hong gen ahi ve. Hih Lai Siangtho pen Pentecost a um mahmah a diakdiak a, AG bangin ah hih Lai Siangtho thupi sa mahmah. Tua le khat pa tawh kio kai ve. Ka khualam vua khat tawh kio in ah. Bang gen hiam cih leh tua sia khat in ah, ka laisai, pawlpi khat in ah, ei AG hong zom nuam in ah, tua takteh amau pen a beisa tua tua dan hi in ah, ka lai nasia mahmah ei ci kei in ah. Kei zong bang gen kiau ka hiam cih leh, ei lam khua siapi khong zong maw, ana kitel mel lo hiam bang hiam khat. Tua leh tua ei AG a amah hong zom nuam, a sem nuam pen, sia aw, aman AG upna teng a um takpi ta hiam? Tuate AG upna Pasian nasem cih khit takteh, a diakdiakin ah Kha Siangtho tawh kidim kici in ah kamtuam pau hiam? Na na dong dih ve ka cih leh, ka lai tua nong gen lungdam peuhmah ei, ken mai nipite sang ding ciang a om lian hi veng. Tedim ah kisap leh zong sang na na kahsak ning hi ci kei. Kei hih tengah hih US ka tun zawh, hih ordination hong pia masa penpen Southern Baptist te ahi ve. 2009 kum. Bang hanga hong pia uh hiam cih leh fellowship ah i om lai-a tua CIBC a kicite pen amau Southern te tawh kizom in, ei fellowship i cianga khat peuhpeuh tawh kizom ni cih cianga, inntek pan ah Pastor Phil in ah hong vaihawmsak ning a cihte tua tawh amau a tuamtuam hong sit, hong sit kawmkalte, tuate amau ordination a biakinn ah hong pia ahi ve. Tuate 2015 teh hong kigamla veve maw taw. 2014 ah hih cross kammal Pasian hong pian, 2015 AG zom ding i cih takteh, thei lai ing in ah Pastor Temple a kici hong pai, ka inn vuah hong hawh lian ahi ve. AG zumpi pan Springfield pek pan a, a koi pan a zong thei hiam, hong hawh vingveng mawk, a na huai liang. A tua lai-a i love gift piak ding lam lo, kei la nasep khawng lem khawl lo kai cianga, tua le hong pai in ah bang hong ci hiam cih leh, tua Southern te tua ordination letmat kisuang deda om ahi ve. Aman tua a muh takteh, Pastor Mung aw, tu-in ah nang hih AG pen zong um mahte, ahi zongin ah sang mahte, ahi zongin ah hih na up theih nadingin, ei limtak i kizop theih nadingin ah hih na suan pen na nusia ngam diam, na nutsiat kul hi, tua ahih kei leh lem lo hi ci e. Tua in bang hong hilh hiam cih leh, pawlpi khat peuhpeuh khawng tawh zong i kizop cianga kalkak liangluanga om khawng zong a na thupi het loh, a na lem het loh lam a thak hong phawksak e. Zangkong a sang ka kah lai-a kei bel la kimakaisak e, TV suai a, hello, hello, la sa. Pai to zel, Agape pawlpi a va pai sa Thang Za Pau te kiang, hello le. Tuate ka bang praise and worship makai ken diang kei. Full pai phei leuleu, la sa leuleu. Khatvei Christmas letsong kihawm ngeingai. A diakdiak a BTh ka man ciang vua, Agape te le TBCY te letsong hong hawm. Full te bel thei kha khang in ah. TBCY nai 8 a kikhawm, nai 10 cianga Sia Thang Za Pau te Agape ah. Nai 2 cianga full a pai kaih cianga lawmte in ah sang man teng letsong pia ding ci in ah, letsong hong piak ciang vua kei a ki-innteksak mahmah pa pen khat zong ngah lo. A pastor pau Sia Thang Za Pau diakdiak tua di Sia David Thang Pau, tu-in ah hih a Indianapolis a om in ah. Tua pan ah ka lai lawm Mung Bawi, nang la makai kai zan vak cianga zong ka lai a suk a to ah bang dia i upate nong phawk lo hiam? Ci kei he kei, aman a pawlpi lut hong sa e. A ei zong lah tua khawng thupi kisa khol lo in ah diangdiang hi ciang a. A tua le lawmte letsong ngah diamdiam a tua ni pen kei tu kei. A kei kikhawm ngei vet kei le zong a pawlpi member a na lut teng letsong pia kei un, hih te khawng piak kei a pang ci ci kei, kikhasiasak nuam kei e. A tawpna ah, a upate in ah siapa tawh niangtui ka dawn khop ciang vua hong gen in ah, ka lai sai, lawm Mung Bawi, nang i pawlpi sungah nang na min sa hian na om lo mawk ahih ciang kipia thei lo ci mawk. Tua ahih teh vantung gam khawng zong bel hih dan mah na hi ding cih khawng phawk peuhmah kai ve. Pawlpi khawng zong tua bangmah hi a, inntekna khawng a limtak a om khinkhian khawng zong na manpha mahmah. Thupi mahmah hi ka gen maw. Pawlkhat in dau ngaihsut mahmah tai pawlpi khawng maw. Kei bang tua khawng a ka bil hong vang e. Ordination ngah tuiphum te a ka nutsiat ngamte AG ten tui, ordination hong pia ngam pan. Tua pen 2017 cianga kum 2 hong ngak lai uh ve, tua cianga ordination deihtakin thavi hong pai. Tua tengah bangte hong kalh uh hiam cih leh 11 manman a pia hiam? Manman na kikhawm hiam? Naupang vai zen ahi ve, tua AG ta le tuiphum hi ta le a kibang. Tua khit takteh tuiphum ti a om lo hong dot khat uh pen, nang tua Kha Siangtho tuiphumna, Kha Siangtho tawh kiphumna, Kha Siangtho dimna a kici kamtuam na pau ta hiam hi ta hi ve. Lawmten bel, Bangalore la Lai Siangtho sang kah pawlkhat, AG pawlkhat pen EBC sang kah hoih mahmah khawng om ahi ve maw. Ina a diakdiak fundamental sang ci ni. A AG pawlkhat zong buaih ngah nuam lo veve ta i cia, sang hoih cia va kau ahi cianga, a tua tengah kamtuam na pau le ngah thei lo ding ci om mawk ahi cianga, i AG siapi hon khat in zong kamtuam ka cang ngei kei, ka ngah kei ci ka phi kei un, tua phi kei leng letmat ngah lo ding ci ina, i siapipi tampi Bangalore pana maw, ina fundamental buaih a om ahi ve. Ka gen nopna hihte hangin Pasian na a sem thei bek cih ahi loh hang. Khatvei a, Sia Stephen Khai tawh ka vai khat gen khen ning e, tawh ka va pai a, siapa tawh, zawlpa tawh ko zong i nga bet uk mai ven cin, tam mat le zong tawm khat bek, khat le nih bek kholh ding ci mah om thapai a, kei zong mah tawh an kam mah, an kam hong khual ngasa khual. Tu mah kum nih kum thum lai a nga hong ban kholh kei kai ve maw. A tua ding sa lai, siapa tawh ka va kizon, ka va kizuih uh leh, meh khat khawng bek hizah khawng man lenglang bangbang ahi zongin a tawi teitei ding ci-in ah, sun an ne in ah gol teng bang em ngam lo, tua in la lawmte gel in ah hong guan kei, khai langlang, khai langlang. Mawtaw parking ka tun dek ciang vua, palikte na na om hiam maw. Tua le ka lawmpa zong a hua lam pan a pai in ah, a lam siau dan a pai khia thangthang se in ah. Tua khit takteh amah a pai khit minute 5 cia kei zong, nente lawmpa kiman mawk le lem lo dia, ta hong nusia kei ci ahih takteh zawlpa kha sia kei dia te ci kei cia. Pai khia pong mawk, ka pai na hiam ci khang a tui pek hi ci. Hih teng bek tui pek na maw ci pah lian a tuamtuam. Hong hi suk, hong hi suk uh in ah. Tua le, tua palik pan bang ci hiam ci leh, ken bang ci kei hiam ci leh, tua ko ka nga uh bel a hua tengah sel in zong la ngam nawn lo, tu dong a kinusia suak maw, a ngen tawh bang tawh tu dong a kinusia suak in, ngen a thak khat maw. Tua thak nangawn pen kei a hi lo a kikawm. Sia Stephen Khai pawlpi mite Kam Lian a kici ahi thengtheng khat e, a pai ngei ten thei ni na. Tua pan a, sam a ciang a nga bet nading a 200 val khawng khat a, a na order. Ko ka kawm uh le siate zang lo vong ciang piak. A tua nangawn tu dong a kinusia hi zen ahi ve, lau lo ta ka hi ciang vua. Tua le, palikpa kiangah tua nga beng ci hong theih lian lo hang i om dan khat nuam lo maw. Gen leng la lawmten ticket hong pia ding cih teng tawh. Tuate Pa Khai Lian Khai, ko kithuah e, ka thum vua hi teng pan mah kithuah e cia, Pa Khai Lian Khai lui sungah busak na na bu in ah, tua le pai mai o Pa Khai kici in ah, tua teng tawh Pa Khai in ah bang ci hiam cih leh, hong pai khia ngam nawn ta lo, ko kial palikte tawh. Tua palikpa hong cih khat in ah bang hong phawksak hiam cih leh, kei zong kimeih sete, lawmpa pen ngeh bawl gagai, amah la tua ni khelkhel a neu muh ding ci, puante nong teng dildal lailai, puante palikte mah ding setsa tai ciang ha. Lawmte na ut ut a seng, chingcheu e. Zan lam ai tengah kong mat hong pai nawn keng kong cih pa hiam khawng cih leh lawmpan ahi lo hanga, na na beng ngei zel a cia kisuang lo dup ke hehpih lo mahmah cia kei, kei ciang lut phei in ah lawmpa kiangah, lawmpa kusa lut pen. Hello, siapa aw, mata amah san nih khat ai. Kei Atlanta pan Pasian nasem hi. Ina, tua hiah lawmpa na hong vakpih kawikawi ina, na khawng hong etpih pong hi ka cih cianga, hong zeih mi veve ahih cianga, leitungah, Pastor pa aw, hong ci lian a ve gol mahmah. Pastor pa aw, Pasian kammal tawh vantung thu ah zuih ding a om bangin hih leitungah zuih ding om hi. Ci maw? Kilot lo. Ei bel kikham i sak lua ina khat veivei pawlpi khawngah zong thuzuih dingah na om lo duat khi kiom thei e. Leitungah na om hi e guai. I tate khawng zong tua mah e, amau kiphasak vial ai le leitungah na nu na pa zahtakin cih khawng pen a theih ding thupi e. Tua hong cih lian cianga dawng thei nawn vel loin kei zong ka meikhup in kual lian kai. Pastor pa aw, vantungah Pasian kammal tawh kizui, thuzuih ding a om bangin leitungah hih lai manin leitungah i zuih ding om hi, law om hi hong ci lian. Kipau thei vel lo, palik chin ni kam vang lak maw. Tua hi na, tua hi cianga tua hong cih lian cih nang thei lo. Ka gen nopna bangbang ahi zongin a tuni na hih tengah i gen nopna tampite kawmkal panin a tuni na a banah tuaksuk leng, Kha Siangtho tawh kidim, Kha tawh tuiphumna i cih pen tua tui sungah kiphumna tawh kibang het lo hi. A ngah nai lo ten zong lunggulh ngiat un cih pen a thakin hong gen nuam ing hi. Halleluiah. Lunggulh ngiat vua guai. Kamtuam khawng pau ziahziah ding mah tawh Kha Siangtho tawh kibual ngiat ding. Tua khawng pen lunggulh ngiat ding, tua pen nuam ngiat hi. Tua pen a thakin ah, tha kong piak nop maw. Hih pen. Tua le guai, hih tengah a banin a Lai Siangtho sim bek hi suksak ta ni na. Korin masa a lian 12 a neu 8 pan 10 sim dia. Korin masa a lian 12 a neu 8 pan 10. Kha Siangtho letsong a kici nam kua sim ni maw. Kha Siangtho letsong nam kua, tua khit teh nam sagih, tua khit teh nam nga. Lai Siangtho in hih mun thum, a nengneng a na genna zong om in mun thum hong tel ing ei. Korin masa lian 12 a neu 8 pan 10. Hong suah theu dia. I nungakte tu dong na tung nai lo, papi teng buai kei ve maw taw. I nungakte samthei khat bang om leh vai nei uh hia le tuni. Lai cio le vai sah theihna peuh bang e mat. Kei le guai. Bangbang ahi zongin a maw. Nau nuam na na tu hithiat dih ve vua. Cingcing zong koma le. Hehpihna na na tu dih ve vua. Na na tu ngiat vua, tua pen Pasian nasem na hi ve vua, no maw Pasian nasem ngiat. No a mawkmawk kisa lo ding Pasian nasem. I khong a citak leu cin Pasian thupha hong pia ding. Amah no hong muang mahmah ka hih ciangin kei Lai Siangtho at khol lo e maw. Ina, Kha Siangtho i cih pen a pilvang Pasian maw, tua ciang ei a nungzuite hong pilvang ngiat ding. Thakin hong hanthawn nuam ing e. Pasian zahtak ngiat ni a kuakua. Maw taw. Tua le guai, hih tengah Kha Siangtho nam kua, hia Lai Siangtho lem tangtang mai ni na maw guai. Ina, a hun lapa bel pia sam ing, kei mawhna hi kei tua maw. Ahi zongin ah, Kha Siangtho in na sem nuam lua in cin. Lungduai zong Topa nong sinsin hi mawk sak in ah kei pen. Koi le guai, bangbang ahi zongin ah, na Lai Siangtho na lem dih vo guai. Bangbang ahi zong lem ngiatngiat mai ni, i hun hong sep tawm le ka cih mana maw. Kong ginkhol kei hi na. Korin masa lian 12, a neu 8 pan 10. Korin masa a lian 12, a neu 8 panin a 10. Hih tengah a diakin ah, hih Lai Siangtho in ah a gen deuhte maw, en suk dih ni ei. Koi leh. 8 panin a 10. Ging khil lem tawm tam tangtang ni. Tate i media te a aw a na pai hiam na check zel vo maw. Sermon nung lama aw ka deih mahmah ka sermon nih bang minute 10 pan 15 a aw a na pai loh te YouTube ah la kikoih thei lo in ah. Kei mahmah zong ka sermon ka deih kikom hehpihna tawh media te audio pai maw pai lo cih zong hih zong i kisap mahmah na khat in na check tangtang un la. Phone bang na gei van na hong kawm zel leu cin mate tua khat zong. Ei lai tek mate lungdamna tawh sem in ah i hanciam ding tua khat a thakin ah Pasian zahtakna tawh mate guai i vekpi in ah pangkhawm ziat ciat ni ci a thakin ah ken hong hanthawn phapha ing ei maw. Tua le guai, hih tengah Korin masa a lian 12 a neu 8 panin ah 10. Lungdam ei leh. Simkhawm ni leh hih tengah hong suakta ei leh khat nih thum. Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan hi. Na khawl pak vo tua maw. Hih tengah nambat khatna ah Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho i hong piak letsong pen mi khat tungah a guan pen mi kim tungah zong nih le thum ah a guan om in ah, ahi zongin ah Kha Siangtho in a hawm dimdiam tua talent i ci diam, ahih kei leh gift maw taw, tuate hih tengah hong gen hi in ah, pilna ci maw, thuthuk pilna ci sese ahi ve. I lai theih degree ua, gen a doctorate ngah in ah tua pilna a gen hi lo. Hih in ah thuthuk maw taw, Kha Siangtho thuthuk hong hilh, tua thuthuk pilna, tua pen hong guan ci. Tua khit takte hih tengah a diakdiak in ah thugen siamna hong guan. Pawlkhat ten thugen in ah, gentehna bang in ah, kei bang pen thugen mi hi velh lo. Kha Siangtho 2001 kum a Kha Siangtho tuiphumna i ci diam, tua kamtuam pauna pen 2001 kum a ka ngah ahi ve. Tua khit ciangin a hangsanna khat om in ah ka dang a awk, awk pa pen. Tun bang khat veivei Lai Siangtho ka sim khawng hal, ahih kei leh thu khawng khat veivei ngen lo hi leng ka dang awk lian kei. Tua ciangah kei pen Pasian in ah, tua ahih manin ah hih tengah thu a gen thei khat ka hih nadingin Pasian in ah tua pen hong guan, tua pen Kha Siangtho hong piak ngiat gift letsong ahi ve. Pawlkhatte leuleu pen thu gen, thu na gen, ka gen sangin ah hua tengah suangtum khat hong puasak un a ci om ahi ve. Tua ciangah hih thugenna nangawn pen Kha Siangtho letsong na hi khinkhian. Mi kim in ngah lo, a ngah sunsun khat le nih in ah i om zenzen le i it mahmah ding, pammaih i sak ding. Tua pen a thakin ah hih tengah nam nih kimu thei maw. Tua leh kuan a next nong paisak uh dia leh, next nong paisak vo leh. Ok, khat nih thum. A dang khat tungah upna hong guan. Hih upna nangawn pen na up vilvel theihna. Zana hih tengah i tate lai hong sim e. Huai kim hong cih pen haivai zezen ahi ve. Crazy mah tawh. Hai liangah upna hong gen ahi ve. Pastor pa tung pana, tua mi vom pastor pa tung pana hai liangah upna, crazy of faith maw. Hai liangah upna na ngahna unah mite ngah loh, mite muh loh mate na muh na ngah nading uh hi. Ci-in ah tua a gen pen i taten tua khawng hong ciapteh cianga hih pen a diakdiak in ah upna a kici pen upsih mah tawh hai liangah i up ngam engna khawng mah tawh tua pen a na thupi mahmah ahi ve. I neih loh pipi khawng hai liangah upna pulak ngam ek ci khawng tua khawng pen a kua hong piak hi zenzen lo, Kha Siangtho hong piak letsong khat na hi ahi ve. Tua bang upna a nei i om leh Topan hong kipsak ta hen. Halleluiah. Hong tangtungsak ziahziah tan, khut bengna tawh kipsak ziahziah dih ni. Amen. Ina tua khit takteh a dang khat tungah bangci cina damsakna. Tuna hih tengah pawlpi mite thungen thei zelte zong pawlkhat om ding ahi ve. Pawlkhat leuleu thungensak thei lo, thungen ngei lo khawh napi inah thu va ngetsak in ci khawng suak in thu va ngetsak le a dam om ahi ve. Tuate maw Kha Siangtho hong piak letsong ahi ve. Tua ciang lungdam ko ding. Lungdam i ko ngiat ding. Ina khat veivei cancer natna khawng, ahih kei leh a tuamtuam khawng. Tua nungah hih tengah Sia Zawn Pau i zi bang lamdang sa kai ve. Zingsang sak khat khat thawh leh thu va ngetsak in hih nu ci inah cancer ngah ci ahih cianga apartment ah amah na om, a lu na na tol mata, a lu na tol, a lu na na tun kei inah amah bel thau thau ahih cianga. Tua leh ka va pai leh nuam lo mahmah ahi ve. Nidanga ka kimuh uh bang lo, dam nuam lo mahmah ahih cianga tua Ualu Branch apartment a om lai uh hi inah. Tua leh thu ngetsak ding ci inah thu ngen in hih dana ka khut zong lawng lo in a tungah hi ci inah. Tua dana ka om leh a sadan khat hong pai inah tua inah ka thuak zo kei in ka tuk ci inah hong thal tuk ahi ve. Tua ahih cianga ken zong Pasian in hong damsak zo ta, hong damsak zo ta hi ci tua ciah pong kai ve. Ka gen nopna tua pen kei thunget zawh hang hi lo, an ka tan zawh hang hi lo. Pasian inah an na tan zawh mana gift tampi hong pia cih zong om tuan khol lo. I tan loh mana hong pia cih zong om lo. A piak nopte piak. Tua hong piak na hih khak limlim le kem siam ding. Kisak theih nadinga zong zang lo ding. Pawlkhatte pen khat veivei kha mi vanglakten tawm khat bang hiam khat om leh a pastor khawng ahih kei leh a mun tuamtuam a mamai a Pasian nasem khat peuhpeuh khawng pen neu mu hawm tho bawl pahpah ci khawng om ahi. Tua bang khawng na ngah zenzen neu mu dih peuhmah lo. Nang na ngah pen angtang dingin a lungdam ko dingin na siapa thanemna, na sianu thanemna pen nang tua pen na huh nading zong na hi kha thei ahi. Siapa pen Pasian zang kei tua ci kei khawng kici ziauziau thei. Tua hi lo ding, tua bang na ngah le pen am mahmah ding, angtang mahmah ding, lungdam cia cina damsakna. Tua ciangah i pawlpi sungah damsakna cih khawng pen Topa nah nang tungah thakah tuninah hong pia thei ahi. Hong piaksa om le zia limtakinah Topa nah hong kemsak thei ta in. Halleluiah. Tua ciangah mi kim tungah a kipia lo ahi ve. Na ngah kha khat peuhpeuh na om ding tua kong gen sung paninah. Tua le guai hi tengah bang hiam cih leh cina damsak theihna hong guan hi. Next ah i pai kik dia le. Pam hong hi kik dih vo le. Sawmna maw? Sawmna hong mek vo le. Ok. I vekpi. Sawm. Ngak leuleu ni. Kha Siangtho kibuakna ni sawm taka kingak zo hi le pam. I nai lo ve. Tua i Lai Siangtho a paipai lai i ve. Tua i cih pen e. Ei kuana bek man pan hi viang sawmna i sim nai lo. No la, dan hong pia pahpah maw? Korin masa lian 12, a neu 10na hong lak leu cin. Dena i a ban hi ziau e. No zong na sim zialzial sam ve ua no teng. A no mahmah na sim lo maw, na vek ua na sim sam ve ua zen. Kihawi taktak sam uh teng na sim pih ve ua sam uh cin. Ko le i vekpi in khat nih thum. A dang khat tungah na lamdang bawl theihna. He, na lamdang i cih pen a diakdiak inah a tuamtuam om mate. Na lamdang i cih cianginah gentehna, hih heiga khat va sui in tua pen na lamdang cih dante pawl hi lo mate tua pen. A diakdiakin a om ngei lo, a piang ngei lo, ahih kei leh mi taman khatin a hih theih loh ci ni, tua na lamdang a na gen ahi ve. Tua pen Topa na mi khat tungah tuate zong guan thei ci. Tua pen na lamdang a cih takte nam khat bek hi lo, a tuamtuam mate om thei e. Tua pen a thakinah nang tungah zong om khinkhian thei. Inah tuate kei bang pen gentehna i thu i nget khop, ko Pasian nasemte bang pen khat veivei a thu ngen ngen zo ding, an tang zo zo ding, a kei le amah a laisai nasia lo mahmah ding cih khong ciangah nong tuat khak uh le khat veivei i thanem hun zong om e. Na siapa thu va ngetsak o. Ahih kei leh va zut inla cih khong zong hong so hun om phial ding ve. Kei bang pen kiong mahmah lel e. No thu nong etsakna hang vo thuak tak gawp thei zia ve ko nangawn mata. Tua hi cianga a tua pen no neih khat pen ken na nei het lo mata hi thu um mite sungah. Tua hi cianga kineu muh cih dana hi lo dingin ah kipanpihna i sia i tat le zong ei zang zah sawm takin ah Pasian mizat hi. Kei bang pen la a Pasian mizat cih khat a hong kithei hi napi in ahi zonga tua a la lo a ka thanemna tampi ka ngah loh tampi om ahi ve. Tua hi cianga hih pen a diakdiakin ah nang na ngah khak limlim le na lamdang hih theihna gentehna bangin ah khatvei a tungah thu kingen in ah Sia Kham Suan India pana hong pai. Ka pu Kham Suan uh mata Sia Kham Suan antan thungin ah hong kihel ahi ve. Kei pen tua kuama ka khuk ki-at kum hi in ah thungen ding pai lai hong kipei ziahziah. Hua teng ka tun ciang a na sa lua a tua pen suang a na om na hi. E la thei lo. Tua le tua lai-a Pa Dalpi pen biakinn ah tengteng zo pha deuh ahi ve, thu ngen ngen antang in ah tua le thu ka ngen ngen sung va Pa Dalpi in ah sungah a vom mataw a ki a om a kizial kei khan muing cih gen ahi ve, tua zong ken thei lai kai ve. Ka vek vua thu ngetsak thu ngetsak ngei ngan ka inn ka tun ciang vua zong cimawh lua ahi ve, cimawh lua peuhmah in ah tua pen ko upna tawh thu ngen ziahziah in ah ka inn tun ciang vua khualzin lungneu mahmah ding ahi ve. Lamet lopi a amah zong kei a dan mah a mataw paikhia zia ve. Paikhia in ah ka dam mawk a ci amah tua ka pu Kham Suan uh pen a taka ei Pentecostal upna pen aman na kup lel khol lo ahi ve nidang. Amah EBC pana a khangkhia hi in. Tua pana Pasian nasem ahi hanga tel mahmah hong kawk setset thei pawl ahi hanga tua a kipat Kha Siangtho nasepna khat tampi tak ka sanna om hong ci ve kei kiang ngiat a zong. In ah ka gen nopna ah tua banga mate na lamdang khat peuhpeuh zong hong lak thei e Kha Siangtho i cih in ah. Tua pen nang numei naupang khat hing, kei pen panmun zong nei kei ci lungneu lo ding, nang tungah hong koih khat om limlim ding ahi ve. Tua bang mi na hih nak leh kisuang het lo a, Nu Lian in khatvei teci hong pang in ah khatvei Nu Bawi thunget ding aman lunggulh, Nu Bawi in zong amah lung thunget ding lunggulh, kilunggulh tuak uh a Nu Bawi lah kizahpih mata kei, a Pasian nasem lah hi lo ci in ah. A zong thu ngetsak takteh tampi a na nop tuam om. Hih tengah Nu Kim in zong khatvei thu ngetsak kei ding khat ka lungsim a suak in cin kizahpih kizahpih na na om in ah a zong khatvei thu ngen khawm in aman zong tua ama sungah a na kisuak pen zong tampi tak na na suakta pah cih bang om e. Tua ciang na lamdang sep theihna i cih takteh saupin gel a tuamtuam om in cin ah mi khat tung peuhpeuh ah tua bang om thei. Tua pen hih i pawlpi makai deuh amau thungen paipai deuhte tungah om lele no phamawh kei ci lo ding, nang na lunggulh le nang tungah zong a om nai kei leng tu mahmah Topan hong pia thei ahi ve. Amen. Hih thugen theihna pen Pasian in ah kei hong nungguat hi ka cih ka teci panpan pen a mawk pau hi lo in ah Kha Siangtho in ah hong guat nopna le hong guang thei ahi ve. Pianpih a la a siampa om ahi ve. Music a siampa om ahi ve. Piang het lo kei bang pen music ka uk taktak pen tan 10 ka on, ka tan 10 kum pana music a uk. Ka tan 8 kuma la dawng nih ahi a khat phuak. Tan 10 cianga dawng 20 khawng phuak. Zangkong ka tun takteh kum 19 bang kihita, tan 10 on khit ahih cianga tua takteh Pasian in ah la hong pia in ah guitar khawng tum theisakin tun keyboard bang zong ka sin hi vet lo ahi ve. Ka sin taktak drum ahi ve, ka siam lo kei ahi in ah. Ahih cianga damdama hong guan to e kitangsap a sak dana. Tua ciang Pasian in ah tuni in ah Kha Siangtho nei peuh lecin, Kha Siangtho na sungah om leh Kha Siangtho in na tungah a kisam a sakte Topan hong guang guang hong behlaplap thei lai ahi ve. Tua pen i um ngiat ding. Um ngiat vo guai. Na tate khua dom lote ka tate thu ngetsak leng damsak theihna pen Pasian ken lunggulh ing ei, ngen ngiat lel ding e. Tua ciang a siavuan zong kisam, a kisapna om mah, tua hun siavuan a hih theih loh hun teh mah tawh. Ina, Nu Dim in a khatvei teci hong pang thangah mahmah kai ve. Zingsang nai 5 pawl a hong sap bel kei a ding peuhmah a i ngawng heipi tawh hong kito le zong sih ding bek i lamet laitak maw. A kisi di ziau. Nai 5 pawl a ka et le zingsang ka thawh le miss call nga vei khong ka na kisuang kei. Tua hun a phone kisam bel vai limlim hi ta ding lawmte ka laisai. Kim le Pam a zong zehna tuamtuam om tak ta lungkhawng kek phial tam maw cia. Lau pipi a thunget bang pai kei. Nu Dim in teci hong pang in a siapa Sam in a ai zong ka lungsim sungah Kha Siangtho hong sawl in a hih Sian Mung pen thu ngetsak in. Tua hi leh hoih di cik a ka lungsim a deih tang kilo in thu ka ngetsak leh a cisa ai zongin a luak ai zong hong kam ziau in a siapa tung khasia cih zong om lo in Pasian na lamdang sep ka mu ci mawk ai ve. Ei a tua dan a Kha Siangtho tawh a na om lo pawl hi lang le pawl a kitai lian ding ai ve tua ni bang. Ka takpi ai a kitai lian ding. Sia hi pa cihcih pongang ciakciak. Manbawi bang khatvei va zal ding nai uan uan sangin a va hun zong a cih pong hang. Ci di patmen na Manbawi teng tun cila kong gakpi khat tawh mi vomte khat va delhsak sam kai ciam maw. Manbawi zong a hi cih bang lo umung mah hi den vial veve sam ai ka kong gakpi tawh hi na. Thau pawdan khat a ka va pai le mi vompa na tai lian sa. Tua hi na a tua banga Kha Siangtho khawng a bual lo hileh a kinuang lianlian ding e. Ahi zongin a tuni-in ah tua Kha Siangtho pen i pawlpi mimal kim tungah tua Kha Siangtho letsong, ahih kei leh tua Kha Siangtho gift, ahih kei leh Kha Siangtho thupha kici ahi ve pawlkhat ah zong. Tua ngiat mimal kim in ah a thakin hong ngahsak ziahziah ta in. Halleluiah. Tua leh guai a banah ensuk vat ni leh a dang khat tungah Pasian thuhilh ding siamna. Thu khawng a gen leh, gentehna zan nitak a i tate teci hong pang ahi ve. I tate zong khat le nih pen thu a hilh sawn thei ding khawng ka muh om ahi ve. A teci pan mah pen a den ciangah khat in ah tua gensak leh kitel ci om sese ahi ve, na ci uh hia? Teci pang kei, melliang a pang kei hi in ah kitel mahmah lo. A ngah pen ahi zong khat in gensak leh kitel ziauziau cih khat om se. Tua dan khat om in ah, tua bangah thuhilhna, ahih kei leh na khat peuhpeuh lamlahna a siam ngiat khawng Pasian talent a piak om se. Kei leh guai a banah sim leuleu ni maw leh tua thuhilh siamna kici maw. In ah tua a banah. He, tua leh. Ei, gukna suak cehca leuleu ve. Dena i maban a om om lai hi guai. Na simpih zel vo, tua a gual in hong gen mai ning ei, in ah, gual thumna tung ta ngei. Gual thumna i pan i man nai lo. Man mengmeng hen hong ci la hi uh cin ah, ka man dong la hong gen ning in ah. Kei leh, a banah sim ni leh, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna ahi hi. Tuate a nihna ah, ahi lo khen theih nading siamna. Hih bel hong dausa mahmah ing in ah. Ahi lo cih khawng hi gawp sam kei in ah, hih hilhciante pawl a kician, a tungah zong kician. Ahi lo cih ciangin ah, Kha nin le Kha Siangtho taktak khentel theihnate pawl a na gen ahi ve. Hih tengah bel ahi lo khawng hong ci ziau in ah maw. In ah, Kha nin, Pasian kiang pan a gentehna aw khat zah. David in ah, Pasian kiang pan a aw cih a na ngaih loh, a na khentel loh takteh, takhong sayen, mataw, mi sayen hong sim in, tua tawh mi tampi in ah sih lawh ahi ve. Tua pen amah Satan in a na hopih pen amah na tel lo kha e. Tuate pawl a na genna ahi ve. Ahi lo, mataw, Kha nin le Kha Siangtho kiang pan a hong pai pen cih pen i tel thei ding. Khat hong teci hong pang ni, zan a khat in phone set. State dang pan a min in gen dah ni in ah kitel lo kha in cin. Siapa, tuma kum nih lai in hong ci maw. Tua khit teh tu kha, tu kum, tuma, tu kum bul lai zong lungsim hong kilo. Na pawlpi vuah, gupkhiatna tentan pia ding. Ahi thei zahzah kaikhawm ding in a sun. Hong na kaikhopsak in ci in a tua pen. Amau a kithei ngei lo, ei zong i zak ci lipa phot ahih ciang, a Pasian nasem cih zong hi lo. Amah a thusuak dan a, a na om maw bang maw hi na. Tua le ken gen lai. Tua le ko pawlpi a tua Pasian hong lahna lian khat hong gen lai ve leh ka ci suk leuleu kai. Ka cih ciang a tua pan bang ci hiam cih leh, AG logo khat hong suak veuvau. Tua le koi ci dan hia, ko AG ka hiang va ko logo nei ka cih leh, AG kici in a ki-um velval hi ci. Ko ei pau a pau pen AG a kici pen Kawl pau ci nai kei ni thum om. Tua hi ciang a ko logo khat tek nei. Ko a kici thei lo. Thu na ngen lai in ci pah e kai. Thu na ngen lai in. A AG kici bek tawh hi ziau thei lo e. Thu na ngen lai in. Tua hong kilak pen koi dan a om hiam ci a ka sittel suk ciang dawng thei nawn lo ahih ciang a. Thu na ngen lai in ko zong Pasian deihna om hiam thu na ngen lai ning. Tuate mi kaikhawp pen baih vel lo hi. A AG khat hong om ziau cih tawh hi lo, ko AG thum bang om. Tua hi ciang a logo ka cih ciang AG kicin ki-um ziau cih ciang a. Ko a hi thei hi lo hi, thei hi, AG tam lua hi ci kai. Ka gen nopna ah, amah bel a sia gen ding hi ken cin, gupkhiatna zong hi kha mah in cin. Ahi zongin, ka gen nopna Pasian hong hopih leh, kei bang pen hong hopih ciang siang mahmah e. Hong hopih sunsun te siang hi. Ka hih khit, pawlkhat ten hong up loh, hong up lohpih, hong uppih pak lo cih bek a om hi na. Ahi zong a Pasian in hih bel khauhtak a hong gen hi ka cih ciang a zong tangtung hi. Tangtung. Tangtung in a zong kician. Hih cross bang pen ka ngah lai a kician mahmah hi. Jesu sisan in ka mai hong thei in a thungen lai bang hi ci kik ahi ve. Ka mitkha tu dong mang thei lo ahi ve. Tua ahih manin a bangbang ahi zongin a tuni Pasian hong hopih takteh, pawlkhatte pen feeling dan a thu a gen ziauziau om hi. Thunget khong ahi zong khat peuhpeuh kilo leh amau i feeling, amau thangah dan a awng gawp cih om thei ahi ve. Khat le nih kibang lo maw? Ku gawp ziau cih zong om thei. Ahi zong a tuate a kipan vekpi in a tua pen Pasian kiang pan mah om hiam, Pasian deihna om hiam? Tua na kiciat le bel sem ding. Tua in lak le kei bang bel sang siam maw? Ina tuate, tua khat hih khial om lo ding a ci penpen tua pen i vekpi a, i vekpi a kuakua in a i hanciam ngiat ding mah tawh. Wai, i pawlpi a hia tui kiphum ngeingai ni cih khong a mun khat khong tui va kiphum gawp. Ai kei le tua ci gawp cih khong om peuhmah lo ding. Topa deihna Lai Siangtho tawh kituak hiam hihte gamtatna kalsuanna ci tangtang ding. Tua pen a thak i tate bangin ong, tutung a pai ciang vua Lai Siangtho in a tangtang un tua pen thupi sa mahmah. Bang letsong pia tek ding hiam cih leh in tate kem a paite maw? Notebook a hoih mahmah na pia vo. Hih i blasau a hoih lo fenfante a zan bang amah a ciapteh teng uh a nungak ciang khawng va en le nak manphat dih ven. Zan bang pen amah a thugen nop teng hong botkhia ziau un hong tawi uh ahi ve maw. Pammaih sa lua kai ve. Hun khat lai-a Kha Siangtho a lawnna cih khawng amah a at uh e. Tuna paita ding uh ahi ve. Laibu hoih khat mah tawh hih dingin ah kei bang pen kum sima notebook khat ta lei ngiatngiat kai ve. Tua pen ka teek ciangah en kik. Khat veivei hun sang hong kisawl in ah i lungsim a suak ngei lo tua i laibu khawng lem kik leng tua in ah hong hopih kik e. Hong hopih kik. Nungah Indianapolis ka pai a, sigal khat a mun khat ka tun ciang hun hong zang aw ci ziau maw. Pasian thupha tawh ka notebook a lui khat pua kha ka hih ciang ka lem le a tua lian hih khan nop peuhmah ahi ve mate cih bang. Tampi tak hong huh ding tua khawng mate thupi mahmah. Tua ahih manin ah, a ban a paisuk lai ni maw le guai. Tuni a pen hih Kha Siangtho letsong ciang tawh ci-in ah a gahte pawl pen khatvei sermon khat in mate kikum ni maw. Hih i man tak ciangin ah, a man hi ni maw le. In ah i media ten zong tawm khat a chiat hong piahpiah tan maw. Ci mawk hi. I nuih zel nang a ka cihcihna a heh cih danin na ngaihsutsak peuhmah kei maw, kei heh thei, heh suak khol lo maw, ka heh matang heh suak thei bel lo. Tua ciangah ko khatvei a sianu ka punote khat e. Hong gen leng ka heh suak thei lo dan ka punote khat. Ka unu, ka upa zi pen zato lum a pai. Nunga pai pen mah maw ka u khawl. Pai in ah zato na lum man kizai hong khak kei a tuat ciang va 20,000 val hiau. Tua le ka vekpi va ka unau teng va zong hong zasak kawikawi tua le a keimah zong muang pen uh hi dih ven tua ka puno pen amah mawtaw tawh na paipih ziahziah. Hong hopih pet amah galkap bawk thum pension ahi cia cian mahmah e pa. Bawk thum pension in ah hong hopih pet a, Mungbawi, nang tu dong sum hong khak nai lo lai maw ci pah maw. Kei zong hi ka heh hong suak mawtaw hawl a ei zong am kei a pai kei ciangah no sum lo pa lo a kilo thei sa maw ci pah e kei zong. Hello, na dam uh hia, tua ci ve ung in, tua ci phot ding e kici in ah. Tua le tua ka cih kawmkawm vua, kisuang kei uh hi dih ven a den ciangah hong mek kik un tate sawh leuleu in ah kiho leuleu in ci bang. Ka gen nopna kei heh suak thei khol lo maw. A heh suak a nuak suak ding a sih dong siapa nuak suak in tate hong nuak peuhmah lo ding. Tua ciangah hong na telsiam mahmah vo. Guai tua le a ban a pai ni le guai khat hi koi ciang tung ta hia le Kha Siangtho piak siamna ahi lo khentel theihna. Tua le hi a nuai ah a dang khat tungah pau lamdang pau theihna. Hih pau lamdang a nam nih in kigen zel. Pawlkhatte in ah hih kamtuam pau lian pek ah a na gen zong om. Hih teng leuleu pau lamdang a na gen a cihna ah mi pawlkhat pau kivak om e, Sia Ling Ki a kici a za ngei om dih ve. Korea kum nih a khe Lai Siangtho sang kah Korea pau, Korea te bang. Zo zi nei, Zo bang kingkeng. Ei Tedim pau hopih leng Tedim te hi lian. Kala pau thei. Sia Ling Ki a kici tun i tengah tawlpi khat om in tuate tuna hiah Kentucky tung ahi ve, tua bangte pawl zong a na gen ahi ve. Pau kiva pongmawk, kam phen i pongmawk. Siam kei. Gentehna bang i tate ni tengah kam hong phen ding ahi ve Pasian thu. Gensak leng hong hih guapguap ding uh ahi ve zong man kha dih ahi ve. A ko pawl pen khiatna upmawh hih dingin hong gen le ung pen kilawp pongmawk ahi ve maw. A tua dan nangawn a kam phen cih khong om pongmawk ahi ve pawl kiva ngiat e. Tua kam tuamtuam, mata pau ngiat. I leitung pau ngiat, tua ngiat nangawn pen kam phen ding ahi zong a tuamtuam khawng a. Tua khawng zong na na om mawk e. A tua bang khawng zong na na om ding. Mata, tua khawng zong a na gen, i kam tuam pau bek zong hi lo in ah tua pen, hih tengah a na genna maw, tua nam khat na na om ahi ve. In ah, tua le hih tengah a ban a simsuk na guai, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam pau nate, hih tengah hong gen leuleu a, dena kam tuam pau pen zong huamsak hi ve maw. Tua lo a dang zong huamsak hi ve. Tuate hih tengah hong gen nopna in ah pau tuamtuamte bangci a khiatna gen theihna a cih takte, hih Lai Siangtho a bel hong kitel kei in ah hih ken hih tawh ka na sim ahih ciang hih kitel lua e. Tua nga zong tawm khat a cheh toto hi ve maw. In ah hih tengah a na gen lianna ah ei pawlpi ah kiom zo nai lo tua level. Gentehna in ah ei thu ngen zia Kha Siangtho na sem in ah, nunga i youth camp ka pai masak kum vua mi vom khat a gol ngeungau khat a nung pek a om ahi ve. Kam tuam pau a pau in a pau ziazia na rei a ci pau, pau citak pau ahih ciangin makaite zong kidai in ah, Kha Siangtho zia pen kingai in ah, ki-om in ah, piano kitum hiuhiau in ah, tua pan a, a maigual ah mikangte nungak no khat, hua tengah a pau teng pen a khiatna Mangpau a gen ziahziah, gen ziahziah. Tuate na genna ahi. A khiatna mah tawh aman. Tua kam tuam pau pen en bangmah kitel lo ahi zong, tua gen nopna Mangpau hong gen takte naupang khempeuh bangin tel lian e. Tua a na gengen ahi ve hi. Tua ciangah hih zong thupi mahmah. Ei pen tua level kiom nai khol lo, ka theihkhial kei le maw, ei sung mah kiom zo nai lo. Tua pen kha thu sungah thuk lut mahmah piante a om ta ahi ve. Ei a bang zong tua dan khong om to dinga kei bang lamen. Inah kamtong pau a thu gen inah pawlkhatte inah Paulu in tua hanga a um le a um lo te a ding inah na theih loh kam tuamtuam na pau sangin theih tawh cih khong a na gen a, kamtuam sang lote mah tuamtuam kila ci bai ni maw. Ahi cianga hih khong a na om lohna munte ah tua banga a um lote um lo semsem maw taw. Cih khong tua hinah hih pen tua khit takte tua gen tai takte ci a ciamnuih dana, Sen pau a khatin pau in an na ne kiniam ci ci mawkmawk mai dante hi lo mate tua pen. Inah ahi dana Kha Siangtho in tua level dongah hong tonpih thei lai. Tua le guai, tua teng, a nih a nuai a gel bel hih ci sim ziau ni nong gen nawn kei ning maw. A nuai a gel hong suah ziau vawle Roma lian 12 a neu 6 pan 8. Sim ziau ni maw le. I vekpi in sim ni le guai. Ok, khat nih thum sim suk ziahziah ni ni ei. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in a siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni. Tua khit takte hong lak ziahziah vo. Nasep nading siamna a nei i hih leh, hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Om lai hiam le, khat nih thum, midangte hanthot theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthot ni. Midangte hop theih nading a nei i hih leh cinna taktak tawh piakkhiatna ahi ve hih. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. Hih maitai cih bang pen hih ecu cih khong a, hih diakdiak pen ministry a dinga Pasian a piak letsong kici ahi ve. I ministry pawlpi sung khua zat ziahziah ding hi teng ahi ve. Thugenna om, piakkhiatna om, tua khit takte ecu nangawn na na gen ahi, a tawpna bang maitaina cih khong. Maitai lo vang lak maw taw, ecu sak leng lawmte a ciah kik nuam kia tam mahmah ahi ve. Tua hi cianga tua khong maw taw, inah Nu Dim bang hong tun cil a, amah tua talent nei a, cia siapa ken bulletin na hawm ning cin tu dong amah hong tun kei leh hawm kei ahi ve maw, amah tua bang talent khat nei a maitai. Ei a tung masate i tun, US khong i tun masak mana maitai cih khong i tuan khol lo in mate, Pasian in talent hong pia ci kimaitai thei inah, US tung masasa maitai hi level ka lai sai. Kei ko innkuan bang maitai den pen pong ding kei maw sei sai. Kong dem zawh loh hun uh tam mahmah cih bang inah. Pawlpi le ministry sunga a kizang ziahziah ding gift thu, nam sagihte maw tua pen. Gift nam sagihte maw. Thupha Pasian Kha Siangtho hong piak thupha ahih kei leh letsong sagihte hi. Tua le, i tawpna ding inah letsong nga a na genna khat na na om leuleu ve, Efesa a lian 4 a neu 11. Efesa a lian 4 a neu 11 maw. Letsong nga a na genna khat om e guai. Koi le hih sim leuleu ding, nga lian hong om ding ahi ve hih tengah maw. Inah i Lai Siangtho, tua i bulletin ah a Lai Siangtho tang a na man kha lo a ciamteh lo om leh hih tengah a vekpi inah tuni inah i gen teng maw. A Lai Siangtho tang tawh hi hang e guai. I vekpi in sim suk dia le khat nih thum. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi, thuhilh kawikawite bang pen evangelist te bang a na gen ahi ve maw cih bang inah i theih ding inah. Tua khit takte pawlkhatte pen thuhilh kawikawi sem ding, pawlkhatte pen pawlpi kem nasep a sem ding, le pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin a hong seh hi. Tua ciangah hih pen pawlpi ministry a kizang ziahziah ding ahi ve. Inah ei laitek ahih nak le tua pen zang ziahziah ding. Pawlkhatte pen mi hopih ngiat le suakta cih khong om pong mawk ahi ve maw. Inah laihilh cih khong zong thupi mahmah e. Tua ciangah maikala i hih ding khong bang pen en i sep theih vet loh tua laihilh khong a na kiva a na vei ngiat na na om e. Kei bang vei khol lo e laihilh. Ka vei loh pen mission suah le ken mission suah theihte maw, gimhuai sa lua ka hih cianga ken vei zo mahmah lo. A sian suahte bang om cianga ken zong hehpih, zong thupi sa. Mi khong lawsak kei mah tua, plastic khong tua kei cihte, kei bang tua khong a zo ngiat ding nam hi lo. Cidam zong kul kha ding maw inah. Tua khit takte laihilh cih ngaungau pen sangsia level pian hi inah, mah tua Lai Siangtho sang khong ahi zong inah. Tuate pawl pen a siam deuh om ahi ve maw. Inah tua dan khong. Inah a tuamtuam hih tengah ministry pawlkhatte pawlpi kem ding, pawlkhatte pen thugen kawikawi ngiat ding cih bang. Tua dan khong zong Pasian inah hong koih dimdiam cin. Hih sungah thunga mah tua gift thunga maw, Pasian letsong, Kha Siangtho letsong thunga hih tengah zong na na kimu thei ahi ve. Inah tua hi teh guai tuni inah i gen nopna ah ka khupna ding inah Kha Siangtho i cih pen muak tangtang ni, mun pia tangtang ni. Jesu le nungzuite gunkuang khat sungah om a, Lai Siangtho sungah i muh mah hi. Lamet lohpi in huihpi tuihualte in hong nawk hi. Jesu om mah hi. Ahi zong Jesu a phot ma uh tua tuihualte nawk ziahziah a, Topa hong sisak ding na hiam cin Jesu hong phot uh takteh Jesu in a sep theihna hong kilangkhiasakin hong sem hi. Kha Siangtho dong tua bangmah lianin Kha Siangtho om, Kha Siangtho pen pogu mah tawh mimal dan mah in ah i ngaihsut ding. Feeling maimai hi lo, emotional maimai hi lo. Kha Siangtho pen mimal ngiat mah tawh Pasian ngiat hi ci pen i up ngiat ding. Tua khit takteh mun i piak ding. Gentehna in ah tuni pen hun kem pen i pasangpi ahi ve. Tuni a ka gen ziahziah theih nadingin pasang in ah, ka lai siapa hun pen ni e guai khut pen a tawh mawk ni hong ci kei le kei a tawpna dong mawk din ci om thei lo ahi ve. Kha Siangtho tua bang lian. Ahi zongin ah Tilmung Bawi a kici pen om maw om lo, om kai ve. Mun hong piak ciangah ken gen thei pan. Tua dan mah in Kha Siangtho pen mun i piak tangtang pawlkhat ten no Kha Siangtho na sung va om hi lo, sapsap kul kei hong ci om leh um lo ding. Bang hang hiam cih leh mun i piak tang a om mah, a ompi mah mun i piak takteh na a sem Kha Siangtho hi. Halleluiah. I muak takteh aman na a sem pan mun a lai. Topa tuni ka sosi zial, ka singgah zial, haksa lua hong zialpin hong zawhpin, lam hong tha hong guan in Kha Siangtho muak ing. Zingsang na tun ciang na thawhteh Kha Siangtho pen mun pia tangtang ding. Halleluiah. Nau suak dingte bang pen khat veve kihta ding. Kha Siangtho aw, ka nau suak hong suahpih in na suah ding ciang hong ci ding e. An zum nading a tuattuate mah tawh tua khong dong tak kisam mahmah. Tua khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho mun pia bek hi lo in ah thupi sa ngiat ding. Thupi sa ngiat ding. Kha Siangtho a kibuakna, a omna, a lungdamna munah bangci mite kikaikhawm hi ci ahi ve Paul in ah. Tua ciangah Kha Siangtho pen thupi sak mahmah ding. Kha Siangtho tawh i tonkhop nak leh mite pawlkhat in bel ka lai cihcih pong hang keu mahmah ta ei, Kha Siangtho dahsak hi hong kicih hun khong zong om kha thei. Ahi zong nang tua Kha Siangtho na na muahmuak a na na ton theih nak leh mite muh dana hong mu lo Pasian. Tua Kha Siangtho in ah hong tonpih in ah hong zawhpih toto ding. A diakin ah tuni nambat 50 diakdiak hi i bulphuh maw. Nambat 5 le nambat 50 i a khiatna le a deihna. Tuni in ah tuate sung panin ah a diakin ah hih nambat 50, nambat 5 penta a kici. Tua sung panin ah a diakdiakin ah tuni pen i ngaihsutna lui, ahih kei leh i nuntakna lui panin ah nuntakna thakah tuni pen i kalsuan toh ni, nambat khatna hisak ni. Halleluiah. Tua khit takteh suahtakna i ngah ni hisak ni. Tua khit takteh na khat peuhpeuh a kikhel ni hisak ni. Tua khit takteh na khat peuhpeuh a kikhahkhiat ni, mawh kimaisak ni. Tua khit takteh na khat peuhpeuh ah a lamdang takin i deihsa, i lamsa, i tansate zong mah tawh i ngah kik ni, i tan kik ni. Tuni in ah a thakin ah i tan kik ni mah tawh a thakin ah hisak ni, hotkhiatna i ngah ni le i piakkhiat ziahziah ni. Nambat 50, nambat 5, nambat 50 a kicite sungah tampi tak a khiatna om in ah tuate sung panin ah hih teng maw tuni in ah a thakin ah a gen nuam hi hang. Mimal kim a dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Worship team teng pai lo guai, Kha Siangtho muakna la sa ziahziah dih ni. I vekpi in ah tua khit takteh i vekpi